Республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкпа усӑ курса выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче те ҫак ӗҫ хӗрӳ пырать. Унти Чурачикская пӗрлешӳри лару-тӑрупа ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Чурачикская пӗрлешӳре нумай ҫул ӳсекен курӑксен 40 ытла процентне ҫулнӑ, 80 тонна утӑ хатӗрленӗ. Пӗрлешӳре хӑватлӑ техникӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ вӑхӑта та, вӑя та перекетлет. Класс ятлӑ хатӗрпе кунта улттӑмӗш ҫул усӑ кураҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл пӗрре те ҫӗмӗрӗлмен. 12 метр сарлакӑш косилка курӑк ҫулас ӗҫе самай хӑвӑртлатать. Пӗрлешӳ директорӗн Евгений Шалеевӑн сӑмахӗпе, ҫак хатӗр пулӑшнипе унччен вунӑ механизатор тунӑ ӗҫе халь пӗр ҫын пурнӑҫлать. Ҫу каҫа люцернӑна икӗ хут ҫулаҫҫӗ кунта. Курӑк виҫҫӗмӗш хут 40 сантиметр ӳссен ӑна вӗтетеҫҫӗ те ҫӗре сухалаҫҫӗ. Ҫакӑ тӑпрана лайӑх пулӑхлатать. Выльӑх апатне хатӗрлес ӗҫре пулӑшакан тата тепӗр хӑватлӑ агрегат, утта салатса пӑтратакан хатӗр. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсем ҫитмеҫҫӗ, ҫавӑнпа хӑватлӑ техникӑсӑр май ҫук, тет Евгений Шалеев. Сӑмах май, Чурачикское предприяти 2400 ытла гектар ҫӗрпе усӑ курать. Акса лартмалли лаптӑксене вӗсем ӳстерес ӗмӗтлӗ, анчах пушӑ ҫӗр ҫук. Хуҫалӑхсем пире ҫӗрсем кирлӗ тесе калаҫ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн ултҫӗр гектар патнелле ҫӗрсем обрабатывать туман тесе ҫӗрсем пур. Вот вӑл ҫӗрсем ҫынсене уйӑрса парнӑ ҫӗрсем, долевой теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот вӑл ҫынсемпе халь ӗҫлетпӗр эпир, тӗрӗслетпӗр, протоколсем ҫыраппӑр, Россельхознадзора обращаться патне пыраппӑр ӗнтӗ, ҫыраппӑр. Ҫав енпе ӗҫлетпӗр паянхи куна. 2010-мӗш ҫулхи типӗ ҫул хыҫҫӑн кунта выльӑх апатне кирлинчен икӗ хут нумайрах хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗр янтӑланӑ 12 тонна куккурус сенажне выльӑха ҫитерме пуҫламан та. Халӗ тата 2400 тонна сенаж хатӗрленӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Курӑка пусӑртма К 700 тата Т 150 тракторсене ҫӗнетнӗ. Икӗ тонна таякан ятарлӑ хатӗре саккаспа тутарнӑ. Унта тепӗр икӗ тонна шыв янӑ. Паян Шупашкар районӗнче сенаж хывас ӗҫе ҫавӑн пекех Чебамилк пӗрлешӳ, Альдеевская агрофирма тата Ленин ячӗллӗ хуҫалӑх пуҫӑннӑ. Пури муниципалитетра 50 пин тонна сенаж хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Районра мӑйракаллӑ шултра выльӑх вунӑ пинне яхӑн. Сумаллисем тӑватӑ пин ытла. Пӗрене пуҫне ҫаксене тӑрантармашкӑн 27 кормовой единици кирлӗ пӗрене шутне. Ну, пирӗн пӗлтӗр 34 кормовой единици пулнӑ пӗр ӗне шутне районра хатӗрленӗ. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсем ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче выльӑх апачӗ хатӗрлеме тытӑннӑ. Паянхи куна вунӑ районта нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулма пуҫланӑ. Тӑхӑр муниципалитетра сенаж хываҫҫӗ. Пурӗ пӗрене пуҫне ӗнтӗ те пӗр-пӗрне 24 26 кормовой единица апат туса хатӗрлемелле. Ку вара хӗл каҫма ҫитет. Кунта ӗнтӗ тырӑ йышши культурӑсене илмесӗр. Паянхи кун, паянхи кун ҫанталӑкӗ парать, утӑ типӗтме те. Паянхи кун ҫуррине 50% ытла уже пӗрремӗш укосран утине хатӗрленӗ ҫанталӑкӗ чӑнах та парать. Но ҫав вӑхӑтрах тырӑ, тырӑ культурӑсене, пӑрҫа культурӑсене аталанма паянхи кун нӳрӗк ҫитменнине тоже туяпӑр. Ытларах ӗнтӗ кӑнтӑр районӗсенче ку. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсен хӗл каҫма 70 пин тонна утӑ, 270 пин тонна сенаж тата 330 пин тонна силос хатӗрлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.